Aduh, capek aye. Baru kali ini aye dikejar kuntilanak. Boy. Lu cepet banget sih, Tong, larinya, Tong. Maaf ya, Cang, aye ketakutan. Lagi Encang kenapa ikut lari? Katanya Encang berani sama setan. Setannya ngagetin, Boy. Jadi Encang kagak ada persiapan. Kaget Encang. Bisa aja Encang, bilang aja takut. Udah, Boy, jangan diperjelas. Ntar penonton pada tahu kalau Encang nih takut sebenarnya. Waduh, dia nongol lagi. Udah capek, Bang. Lu ngapa sih, kuntil? Ngejar-ngejar kita. Emangnya kita punya salah ame lu? Kagak kenapa-napa, cuma iseng aja, Bang. Tapi lu jadi ngagetin kita, kuntil. Iya, maafin aja ya, Bang. Abisnya itu bocah lucu bener. Ponakan aye yang ini maksud lu? Iya, Bang. Waduh, aye dibilang lucu ame tante kuntil. Eh, lu namanya siapa, Tong? Aye Boy, si anak ondel. Oh, Boy, si anak ondel. Maafin tante kunti ya, Boy. Udah nakutin lu. Iya, gak apa-apa, tante kuntil. Nah, itu kuntil tuh. Eh, kuntil, lu gimana? Ngajak ngejar bareng, tapi ninggalin gue jauh bener. Maaf, Cong. Abisnya lu lama bener. Kan lu udah tahu kalau gue pocong, cuma loncat-loncat doang bisanya. Makanya itu iketan di kaki lu lepas dulu biar lu bisa lari, Cong. Udah SOP-nya pocong begini, kuntil. Udah, Mamang Pocong sama tante kuntil gak usah berantem. Nanti kalau ada waktu kita bikinin skateboard buat Mamang Pocong biar ada cepetan jalannya. Wah, baik bener lu, Tong. Makasih ya. Iya, sama-sama Mamang Pocong. Tapi aye jangan ditakut-takutin lagi ya. Lu tenang aja, Boy. Kita kan udah temenan. Iya, Boy, tenang aja. Mulai sekarang lu udah jadi bestie gue, Tong. Asik, aye punya temenan baru nih. Anak ondel-ondel jejingkrakan, krak. Untuk ngerayain pertemanan kita, gimana kalau kita joget-joget dulu nih, ya enggak? Tarik Mang Pocong. Musik. Supak tipak tip ala si.